أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tamam social mediar bái beradar ókkol, murubbi ókkol, beggún Allah subhanahu wa taala bála rakók, dua gorí. Yiántu beca beci video ókkol, sóti ókkol, Bangladec muhajir kemor torfótti añára Rohingya mozlum koumolla báfa sinta goijjé dé, endilla hodún solla mocuwara goijjé dé, ittifak ittehad óiyore awaz ókkol diyé dé, endilla kissú video, audio, héndilla kissú social mediar mazé uri aiccé. Toh bout kissú kissú zani sailam, kissú kissú hotábattá hoilam. Onora añára beggúne video iín deikkíyo, sóti ókkol aiccé dé iín fúnniyo. Fúni baade, dekí baade, iínottú onora ki hásil gorí faijjó, iínottú ki lof faiyó? Ze mutabek hotá hoiyé, e mutabek Allaye héndilla sóluk óiyore, e mutabek hoiyé dé, e mutabek ham goríbolla Allaye beggúnore hedayot gorouk. Kiyólla hoilé, añárar koumor bútore hotá hoói dilla, goré ar dilla. Kiyá hotá yián hoó no zaito, yar age yó ódode ziín hodún héçe manúic dehá zar, mojlisor mazé hítarar torfóttu héndilla bout hotá hoiyé dé asé, oddáhattú sóluk óiyum hoó, ar dáhattú zaiyóre koumore zulum goijjé dé héndilla beca beci lof fa giyé. Mogor ehónor thaimor mazé zibá gorér, ibár mazé kissú bodola mikká óiye fán héndilla lager. Mogor aijjó hoi no faijjum, muúntu zaiyóre hoi faijjum dua. Kiyá añára honó alimul gaib no, har dilor bútore ki guzorer, har dilor bútore ki soler, iín honó añára zanitam. Ar muúntu zaiyóre hítara ki goríbo dé no goríbo dé yián honó añára no zani. Goríbo dé yá ot faiyum dé, bálai gorér né burai gorér, burai gorér dé óile burai lof faiyum, bálai gorér dé óile bálai lof faiyum. Hétolla yián añárattú intizar gorá foribó, tarár torfótti muúntu zaiyóre hotá mutabek ham gorér náki no gorér. Yián ekkán onoráre hoitó mone hoór. Yar baade onorá añára beggúne de video dekílam, dóilla bodoilla manúic ókkolor boyanó fúnilam, dóilla bodoilla manúic ókkolor hotábattára fúnilam, video ókkol dekílam. Ér bútore ekkán asól hágigot Ruáingga koumor bála óibo dé, Ruáingga koumolla sóiyi ikhlásor sáte fura Ruáingga koume saádde, muhajir kemor mazé maincé saádde, héndilla ekkán jinis lof fa giyé. Ziyán ekkán aññí yiántu video sibi dóri hotá hoóira. Video yiánor mazé ze bái báiye hotá hoiyé, toi Allaye bái báire hefazot rakók, muúntu zaiyóre. Allaye bái báire muúntu zaiyóre kamiyabi douk. Hefazot rakíto hoiyé kiyólla, ducmon ókkole bout dóilla ducmoni ókkol yar age goijjé, muúntu héndilla no goríbolla Allaye taráre hedayot gorouk. Yar baade mor báiyain ókkol, murubbi ókkol, aijja 2-3 bosór lóti, 2021 lóti, 2024 fúrai zargói, ar sairgán fañsgán din asé. 2-3 bosór fán ARSA re bad diyé buli hoiyóre dé manúic ókkol kemottu maiyafuainnoré foijjonto zulum diyé. ARSA re faní diyé buli hoi maincóre zulum goijjé. ARSA re zaga diyé buli hoi maincóre zulum goijjé. ARSA r mazé tor egana asé buli hoi zulum goijjé. ARSA r mazé tor fua uggúa asé buli hoi zulum goijjé. Zulum no goré dé héen ekkán ki nái, din nái. Héndilla gorí oinno oinno faáñtor maincé zulum ókkol goijjé. ARSA r awasore sáf gorí kemottu nisso nabud ek muhurtot hótom goríbolla kucíc goijjé. Mogor yián ítara awazoré bon goráiyo no fare, nissó nabud goríbolla goittó saidé yiáno gorí no fare. No fare de kiyólla? Allah subhanahu wa taala tarár loi razi asé de hétolla, tarár loi Allah razi asé de hétolla. Yián tará hár kisimma maincór dilor bútottu no ARSAr ador muhábbot nelai no fare, ARSAr hamó bon gorí no fare, ARSAre dóngco yó gorí no fare. Kiyá? Tarár loi Allah razi asé de hétolla. Uán gorí faijjé, kissú tokolif di faijjé, hamoré zeddúr óo foittó héddur ói no fare, yián gorí faijjé. Yar baade ziín hodún ARSAr mazé dóilla bodóilla moksód loi loi manúic ókkol góli aiccíl, manúic iín ARSAr bútottu sáf ói giyói. Alhamdulillah, Allaye hókor fúañti behók no raké de yián, añára onorá yián beggún nizor sóke nizor hane fúnilam, dekílam. ARSAr mazé ziín golot manúic ókkol cámil óil, nizor apna apna moksód hásil goríbolla cámil óil, héndilla manúic ókkol ARSAr bútottí Allah subhanahu wa taalaye híinottú Allaye ki goijjé? Híinor bútottu Allaye taráre golot manúic ziín asé híin nela felaiyé. Aññí mutmat báiyain hotá hoitó saidde uán. Añár hotár hoibár moksód óiye dé, kemor mazé itará endilla gorí kucíc goijjíl, ARSAr awaz bon goríbolla, ARSAre kemottú hótom gorí felíbolla, ARSA sób uthari diya. Aijja onorá bídiyo yián saiyóre, aró dóilla bodóilla bídiyo ókkol, aró oinno oinno faáthor zimmadar ókkol hotá hoiyé, iíno deikkó onorá. Hítarar awasó fúinno. E bídiyo yiáno deikkó, ibár awasó fúinno. Manúic ettór mujlisor mazé, ettór mujlisor mazé Allaye ódode izzot olaré izzot de diyan onorá añára sóke dekílam. Ódode ARSAr awaz zibá asé, ibár mazé manúic ódode labbaik de diyan onorá sótkara hodún manúic ARSAr fokké diyan. Ducmon ókkole zur goijjé maincóre. Ducmon ókkole manúicoré zur gorí ARSAr entú neelai tiañ foicá di bout dila gorí saiyé. Ódode Allaye izzot olaré izzot de, Allaye hókore hók tuli lo. Aijja ze zagar mazé ARSAr nam no loi fare, ARSAre bát diye buli hoi dóri diye, ARSAre faní diye buli hoi dóri diye, zulumi goijjé. Aijja zaga híyanor mazé beggúnor muúntu, fura koum tiyar muúntu, fura koumor zin zen tará ducmoni goijjé, taráttu nize baze ARSAr awaz tulíbolla manúic aníyore tula foijjé. Í hone goijjé? Allah subhanahu wa taalaye goijjé. Allaye hoódde, tuáñrare aññí bout dila imtihán goríyum. Imtihán inor mazé izzot doya no doya, sirif Allah. Allaye hoódde, tará diyóre, ziíne awaz bon goráito saiyé, ziíne ducmoni goijjé, tará diyóre aijja itarár awaz ódode bulon goijjé. Toi yián ekkán báiyain bicí gor goré de hotá, bicí báfe de hotá. Yiánottú aijja ziín boçók óiye, yiánottú sebok yián hásil gorí faijjí de honnán né hoilé, hók zibá asé, ibáre honódin hótom gorí no fare. Hók zibá asé, ibáre honódin beizzoti gorí no fare. Allaye ódode izzot de. Íbaré Allaye ódode kamiyabi de. Allaye íbar fokké ódode maincór kolóbore, diloré ódode uottú noó hoileyó bútore ódode hítara dhíkka manúic Allaye tarár diloré firai de. Ódode só manúic tarár awasor mazé hodún cót cót házar házar manúic ókkol labbaik de diyanor mazé. Aññí uán hoiyúm, zedún manúic ókkol Ruáingga koumolla ham gorór, mehénnot gorór, onorá meérbani gorí e sólluk óiyore ham goríbolla kucíc yián goró. Yárbaade hotá hoóiddilla goró ar mikká endilla gorí nogoríbolla Allaye onoráre hedayet gorouk. Báiyain ól, murubbi ól, eré ar kissú manúic dehá zar social mediar mazé. Manúic iínoré onorá basí felogói. Manúic iínoré onorá basí felogói. Ze manúic gún Ruáingga koumolla buli kolonki ókkol, ze manúic gún Ruáingga koumolla buli hóraf, Ruáingga koumor asóli ducmon manúic iín onorá loo faiba. Bíinna lóti bídiyo iín uçí aiyédde, eré honó ek faádor noó. Ruáingga koumor ziín tonzim ókkol asé beggúnoré dawot di, e sólluk óiyore awas tulér, muúntu zaiyóre zendilla óbouk, mogor ehónor thaimot ze beggúne mili zuliyóre awas tulér. Yiánor mazé dibáid gorédde hodún manúic social mediar mazé loo fazar, hás gorí itará hók hoóde ítararé galali goré, gom hoóde ítararé galali goré, ar doilla bodoilla faáti gorór buli hoi, domki ókkol, fulicor domki de, ogaira ogaira endilla dedde asé, guruf ókkol banaiyóre hóbor hoóde ítararé galali gorér, Ruáingga koumolla báfedde ítararé galali gorér, Ruáingga koumolla zan dedde ítararé galali gorér, Ruáingga koumolla mal dedde ítararé galali gorér. Tó manúic iín hon dóronor manúic? Manúic iín ki manúic? Manúic iínoré Ruáingga somacottú basí felonnán, Ruáingga somacottú manúic iínoré zani faronnán, iín loi lenden, acá zaba, iín loi hámdoroti, iín loi riccidari, hár kissú onorá bon gorí felogói. Manúic iín honódin Ruáingga ói nofaré. Ruáingga koumolla bála báfedde ítararé yó galali goillé, Ruáingga koumolla hóbor hoóde ítararé yó galali goillé, Ruáingga koumolla modot gorédde ítararé yó galali goillé, Ruáingga koumolla zominor mazé rotto dedde ítararé yó galali goillé. Tó manúic iín hon dóronor manúic? Manúic iíne saádde ki? Etolla báiyain ól, murubbi ól, Ruáingga zati ól, bicí manúic noó, goni sailé cótor mazé 100 manúic noóibo. Manúic iínoré onorá Ruáingga somacottú nam lekíyoré iínor loi hár kisimma lenden hótom gorí felaibálla onorá kucíc goró. Ze manúic gúne Ruáingga koumor hár kisimma ham goré de, endilla maincóre etek goré, galali goré, domki de, manúic iín hárkis Ruáingga ói nofaré. Héndilla manúic iínoré onorá meérbani gorí, manúic iínoré onorá basá fura gorí felogói. Aijjó nam dóri hoó nozar, muúntu zaiyóre manúic iín beggúnor uggúa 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 nam loiyóre, fura hándan loi, fura fara baidata mukammalor sáte fura Ruáingga koumor hañsé zana diya zaibou. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.